الزول فلاوان الزول ذا حمايان إويدي غا حملان إويدي غادي تابعان كوم دابيتود ساكي قلي نكسي فيلوينو يحمل عطاس فوالا ساعة سيني فيلوين حمل عظن حمل عواقي ماري لي عذاكي وخاما كينو حمل غا فيلو نيضن دي عثان دي لاكاف عندك اللي غادي لافيل فوالا سيني فيلوين يتساوي تقصر عيسن بيان سور كوم دابيتود قرعة شراب الكاس لي شومان كي مونت نغ لي شومان اوبليي نغ فريد تسون مدن ذوي ذاك يحمل عن كينيا دي برداني تسون مدن يحمل غاداوي حمل مليح مليح بردان تسون مدن حمل مليح لي شومان كي مونت حمل مليح الوليغ اكوايكي دي زينكا ماشي تحذاين ماشي تيلاوين ماشي تيمغارين ماشي ذي مغارن ماشي ذي لي جون ماشي ذي ركازن ماشي ذي قرار ماشي تي قرارين ماشي تي حذاين تي مشطوحين ماشي ذي قشيشن ناعطي قشيشين يديزين هذا شو يديزين حملا غادي لي الكذو رباعكي الكذو يقال كلي تسوالي غسن تغيم غايدسن تقصر عيدسن لان تسواين القيم غارف تجرى هدراس قارغاس سمسلايغاس تسواين لان تجور نعلاني مكوان عند لان تجور ماشي ذا سكيدفا ولا سكيدفا لا ذاك الخارا كي الخاف اللون والعرايس مثلا لان تجور نعلاني مكوان يارن تجور عاود فك عام ذيات ورا كم ذاكي هذاك الشمار داخلينا ساغ طابوري غا تسوى فيه ساعة طابوري واحد قيمة داخلينا تقصر على التجور هضر عيد سنت تمثيل عيد سنت وترقم غارة سطيحة غارة وتكاث غارة وتسنع على غارة كنت قارم كل يوم كي يهضر اي غار باسكو ولا نوثتي جامي وفيغ تجارة ترقميد أقل عارف تجارة ياكي جامي ترقميد تجارة أقل عارف سنت جامي ترقميد تجارة مقرثة كي تساسو سمية مقرثة كذا ذي كالم أبري إن جورني ترافاي زمرض بيسك ثورا غزي في توسن زمرض مثل بالصخام تدوشل تستعفض تشي ذاك شي طوح حتى نالت تفغض ساعة سنات تفغض دوغار تصاد تستعفض زكوني تبار بروندور طون طرافاي خير ما تروح ضا لي بار ضا القهوة تمليلض يقبايلين سورتو ما تغاليض طحان لي كابيلي طحانن لي كابيلي بطار تورا ما يبوك ربي تغاليض قرقازن يقبايلين يرقازن أثان صافا ما يبوك ربي تغاليض طحانن أثاني يسخسرك لا جورنينيك يسخسرك لا نوينيك يسخسرك يضصي دونك موا جو برافير كوم خصني يرقازن يقبايلين أطاسيك خصن شبيها ربي بليزون بليز طحني ساعة ذي بطرني ساعة ذا راه الحرمين ساعة طاس القبايل يرقازن في قبايلين يصفن يا ربي قول انت 10% يا ربي قول انت 15% اهات ويضاك وين كينيا ثنتسمى الغارة وثنحمي الغارة اي غار ثورا ونديني غا الشغل كي خاطر ما هضرا افيك دي بروف هضرا عليك انا كي عليه
فوالا باغ اكزومبل هكا. الو. الو زولاد احمد. الزليمة مولا الشغيلي فقلي اون لايف داكور. داكور اد احمد داكور. سلمي. يعطيك الصحة. سي انكرويابل. اش تكوبي غيون رواي بردان سكوبي. ستادير عقلي تبشيشة انا عقلي صغار كينيا عقلي ساعة الشغل مي خاطي. سي انكرويابل. معليش يا يتمثل معليش. سي با نورمال فو نيت با نورمال يا قبيلي. فو نيت با نورمال انكرويابل مي فري. يوني ظلي يسوي لي يدي حرصي سيول خماس ميساج ناس قليله كلاس هادي تقرتي تفود ما كول الوغ كي فرنسيك تعيشي زرب بلي 65 زمر تغرض وي سي فري جيتي اون كلاس اللي غدي لك ولا قارع كي قرتي تفود ما كول بيسك جو مفود تا كول اين يتسولو يوغال يفايد السبعة مي الساولة انا شو لهضو راكي كي قرجع سانفو نيميرو عمك تصور دي حمزة فركان مع ستانفو نيميرو تعرف تربي بترا ودي تعرف هو ربي باودي بون معليش. الور ايه معليش خدمتيني وانا عجبن روح كان ادي عضو سنونك وي نورمالمون جي با مجستيفيي مي هكا كاين تغضي الحال البليسي غيون سورتو مدينة تمسخار ضيسي وغار بعد سول غاسنا الدين كنا كاكي ثمور ثاقي ناس نكوني ثمور ثاقي هكا فوالا. انا راه نسكنا يوث نستي تمغارث وقبل كماسي كان يعني ثقيقي غير بسول يوث نستي تمغارث تمقراحان تموت تي رحمة ربي قال ناس فاطمة وبركان فاطمة نوث وبركان حتى ديوني سيدي شقال كي غير بسول سنين هاكي يورش غير كي غير بسول حدا حونو في اللون هاتسان هاتنا ذا الجدود نعم كونيا هاتسان فاطمة نوث وبركان فوالا. ثم تم قرات سيني غسان ميرث ثم قراحنت وقشيشة كي دشقان لا فوطو ياكي كارديس كومام راني صفراحن خاطر ثورا كان يسيدي شكاع دونك بغات دملا معليش. نروح ثورا عيون الشغل كان هي ثماثنا قبيليين ونون السارة ثاقوط ونون السارة ثاقوط لوبانا ذي تستخر ثاقوط. Musical, bonsoir Marjorie. Bonsoir Sylvia. Musical arrive en France et en Suisse et c'est votre coup de cœur. Oui, tout à fait. J'avais envie de pimenter ce dimanche un petit peu sage, hein. Voilà, musique. Un homme, une femme provinciale. Le lieu dit de Selma. Vous savez comment l'Algérie a obtenu son indépendance il y a 60 ans? Je vous résume 200 ans d'histoire comme si c'était... Voilà, l'histoire vraiment aïchkit. السيوضة سلامي louisa qui a raconté ça كل توالى مارا يمكن يوالاغ اجا تسوى شطوحة نبيخو باسكو الخطر نقولنا هنا مقل مثلا هذا الفيرو نسعى للقاع فوالا الفيرو نسعى مقل ماشي القهوة ولا عرض الشراب هذا احقر برد الشراب بوجعوا ليك خاطر تصاصي قارنت بلوفي ماشي الشراب ولا عرض الشراب واش قارض القهوة واش قارض الكوكا ولا عرض الشراب عندنا لا فيت. Épisode 1. La France colonise l'Algérie. Nous sommes en 1830, lorsque les Français arrivent en Algérie, sous les ordres du roi de France, Charles X. Il est impopulaire et ça l'inquiète. Du coup, pour redorer son blason, il décide de prendre Alger à l'Empire ottoman. Bon, finalement, la France décide de rester et de conquérir tout le pays. En 1848, 3 premières provinces deviennent françaises. Alger, Oran et Constantine. Épisode 2.
Émergence du parti indépendantiste. La colonisation crée de grandes inégalités. Les Européens installés en Algérie sont des citoyens français, alors que les peuples algériens, appelés les indigènes, sont des Français mais pas citoyens. En conséquence, ils n'ont pas les mêmes droits ni les mêmes richesses. Par exemple, les Algériens payent plus d'impôts et leur droit de vote est inexistant ou très limité. Face aux inégalités, l'idée d'une Algérie indépendante s'installe. Le 8 mai 1945, des manifestations contre le système colonial ont lieu dans l'est du pays. Réprimées dans le sang, elles font entre 15 000 et 20 000 morts, même si ces chiffres sont incertains. Épisode 3. Guerre d'Algérie et indépendance. Le 1er novembre 1954, une soixantaine d'attentats sont perpétrés en plusieurs endroits du pays et font 8 morts. C'est ce qu'on appelle la Toussaint Rouge. À l'origine de ces attaques, le Front de Libération Nationale, le FLN, un parti indépendantiste algérien. Et en réponse à ça, l'armée française intensifie sa répression. C'est le début de la guerre qui fera environ 500 000 morts, dont 400 000 Algériens. Le cessez-le-feu est proclamé le 18 mars 1962, dans le cadre des accords d'Évian. Et le 5 juillet de la même année, l'Algérie obtient son indépendance. Épisode 4. La difficile parole. Pendant longtemps, la France est restée très silencieuse sur ces événements qu'elle refusait d'ailleurs de qualifier de guerre. Mais l'élection d'Emmanuel Macron en 2017 change le cap. À la demande du président, cet historien rédige en 2021 un rapport présentant des mesures pour réconcilier les mémoires douloureuses entre les deux pays. Présentation d'excuses publiques, reconnaissance d'assassinats par l'État français, déclassification d'archives sensibles. Mais on y parle peu des sujets sensibles, comme les actes de torture ou les viols commis par l'armée. Du côté algérien, où la mémoire de la guerre reste un enjeu politique. وكان الزراير في الحاج كاين مثلا 1,5 million المجاهدين عشان نكثروا ça n'a jamais existé حتى من ثاني Et là, j'ai 500 000 morts je suis d'accord mais pas plus pas moins الصحراء الغربية تاريخ الجزائر واحد من المفجرين اجي كذا ثورة ونساعدها وتفننت Relation avec la France. j'ai vu ايوا تفننت وزغ عندها كاريغا هنا ثقينش شكون سمحتي انا نورمالمون ذا كاري نسيت اجي باردو سمحتي كان دقيقة كان خطر دي فوا المخي un cortège où il y avait des camions. ثورة بكتيري نعبر 5 juillet بون سي بون وهو محمد خيلة. وي tiens voilà إذا تبديل رسالة بس خزرت راه طحنا كذا قبيله صوت في المسجد. ما الهدف؟ نذكركم من الوراء نرجع حتى نستفيد. في منطقة أغريب رفضت جماعة سعد سعدي المرتد بناء مسجد وهدموا بعض أركانه. صح؟ ولا ترى الكذوبة وقال لك الدابة أهالي بلاد القبائل يحدثني يعني لجنة مسجد أرادت أن تبني مسجد وقال لك الدابة بس نساعد بجد الحاج عامر اسقاط يعني أعضاء حركة الماك المتصهينة الفرنسية قالوا بناء كنيسة نعم، بناء سيبر كافي نعم، بناء مركز للشباب، مركز رياضي نعم، مسجد لا. ثم تغلب سكان القرية بفضل الله تعالى على هؤلاء الثلة أو هذه الثلة المرتدة. الآن من الذي بث هذا الغناء؟ إذا كان الإمام هذه كارثة إن لم يكن تحت التهديد. إذا كان المؤذن أو القائم أو لجنة المسجد هذه كارثة الكوارث واستبعد ذلك. أو قد يكونوا قد تسللوا إلى المسجد وفتحوا المذياع بالغناء في مكبرات الصوت. القائمون بذلك المسجد لابد أن يتبرعوا، لابد أن يبينوا، يقولون نحن براء من هذا الفعل، إما أكرهنا أو كنا غائبين تسللوا إلى المسجد فبث الغناء. الآن هذا أمر أول. الأمر الثاني، الذين بثوا الغناء في المسجد ما هو الهدف؟ إهانة المسجد، تدنيس المسجد، ضرب قدسية المسجد. معناه يريدون إزالة هذا المسجد وتنصيب الغناء، لأن بالنسبة لهم ينال ما هو؟ يعني رقص، غناء، أفراح ومأكولات وعقائد الوثن. توريس مثلا
خزر ثورة أبطارا ماكي يفولي nous interdire الغنى ذي كوغريف يول الوقت كني ومن بعد سوالي مكان باللي نتا إلا فيزي يوت فنانت قناة لويزا ثورة السلم باسكو سيت اون فيديو بوتيتر راه جامي ثوالمت ما ساكت سوالي من لويزا باللي ذيوث يكوفحن مليح مليح عرفت مول تقبايليت ذيوث يقلق نعاون نبدا الغرس تاكيا ذي لويزا. الوغ غنكمل افيك بطاراكي غادي هضرنا كاكيا روح انا عدينا ربي من بابا كان دات اللي ذاك احنا عديني مولانا شرف ليست غسل اغاني. On a décidé, moi et M. Mikawi, donc mon mari, de repartir en Algérie, de refaire la vie à zéro, parce qu'on en a marre de rester en France, on est loin de la famille, de notre maison, on a construit une belle maison. Bonjour, bonjour. En Algérie, la chanteuse, il est malade. Pourtant, on ne fait pas quelque chose de mal, on donne du plaisir aux gens. Quand on fait des galas, on ne sort pas, à part les mariages, mais en dehors des mariages, il y a que les hommes qui viennent nous voir. Donc il ne faut pas chanter pour les hommes. Une femme, il devrait rester à la maison, se voiler. Et moi, je suis kabyle, en Kabylie, on ne se voile pas. Je reçois des menaces à la maison, il faut arrêter de chanter, il faut arrêter de chanter. Un gala à Al-Hammam Silal, il y avait quelqu'un qui est passé dessous la scène, il m'a tiré par la robe, et quand j'ai regardé en bas, il m'a dit comme ça, il m'a fait ça. Et le lendemain, je me suis voilée pour la première fois, je me suis voilée, j'ai été au consulat, j'ai demandé mon visa. C'était pas gai, hein, quand on est revenu. Hein. On a pleuré tous les deux dans le bateau. Ma Mercedes, je l'ai vendue à moitié prix. فوالا الساكين أطاس زرارة الشغالاكي أطاس يدكم خاطر ثاكي ثين سلم ثاكي أطاس يدكم أصي صوض نرمي إنو زوان تاردي باري الرول الحراماكي بطارناكي صوض نرمي كتسوالي مساكي زرما كل جوامع سي لا بلاص بيبليك دونك لا بلاص بيبليك نحوا جيت الغنى الشضح لي كونفيرونس وينات زعان كي الفوط الجماع الساكي يقارن ريف الجماع ولا قرات تغنيض ولا قرات الشضحاض ولا قرات خمضية من تا الجمعاني يقار مكبرات الصوت ورتستحين ورتنحشامن ماشي دايرين تسنو الفن ثنيا اللي هو بارلور خدمنا خسار ذي ثودرينا انا واحد نظن تاع تاكيس باسكو ماشي ذا نشتي كان ساعه ونتي دينا في كل ساعه يونا كنيا ساعه يون دا قبيله. Et l'indépendance de l'Algérie, on continue d'en parler avec notre éditorialiste Slimane Zeguidour. Slimane, vous êtes né en Algérie française, hein, vous aviez alors 9 ans, 1962. Comment vous avez vécu cette proclamation d'indépendance ? Alors, moi j'étais dans la montagne, dans la petite Kabylie d'abord, c'est une des régions les plus forestières et la guerre s'est déroulée essentiellement dans les régions forestières, tout simplement parce que le maquis était le refuge, le sanctuaire des combattants de l'armée de libération nationale. Donc c'est les régions les plus éprouvées. Et moi, j'ai grandi dans un camp de regroupement
encerclés de barbelés, contrôlés par l'armée, les tirailleurs sénégalais, les légionnaires, les harkis et des bidas qui étaient nos instituteurs et nos infirmiers. Donc pour nous, les blédards de la montagne, l'indépendance, c'est le 19 mars. Je me souviens parfaitement de cette matinée du 19 mars où un avion était passé au-dessus du camp et avait procédé à un lâcher de tracts. Dans le patelin de Bicoque et de Payotte dans lequel nous étions, j'avais ramassé un tract et j'étais le seul qui savait lire dans ce petit... Qu'est-ce que vous avez lu, Slimane, alors? Et alors, c'était écrit « Cessez le feu », mais moi j'ai pelé et j'ai dit « Qu'est-ce le feu ?» Mais tout le monde avait compris de quoi il s'agissait. Je me souviens de la clameur extraordinaire et surtout de mon père, qui était un homme très réservé, qui s'était mis à danser. Je l'ai vu d'ailleurs pour la première et dernière fois danser comme un fou. Et le lendemain, nous sommes retournés dans notre hameau que nous avions été contraints d'abandonner en 57. Pour nous, la libération, c'était le 19 mars. Néanmoins, le 5 juillet, je me rappelle aussi parfaitement, mon père m'a amené dans le lieu dit de Selma. Et là, j'ai vu un cortège où il y avait des camions avec des drapeaux et une jeep. Et qu'est-ce que ça représentait pour vous en tant qu'enfant, justement? Est-ce qu'il y avait un nouvel espoir? Je n'avais pas une idée préconçue de ce qu'était le 5 juillet, de ce qu'était la date. Mais nous étions revenus dans notre hameau. C'était ça le bonheur. En plus, c'était le printemps. Et le printemps en Kabylie, c'est quelque chose d'absolument somptueux. De luminosité et de fleurs. C'était cela. Il n'y avait plus les barbelés, il n'y avait plus le couvre-feu. On avait une liberté de circuler, on était chez nous. Et vous êtes revenu, Slimane, en 2012, je crois, justement, dans ce moment, en laissant pendant des dizaines d'années, justement, ce lieu. Qu'est-ce que vous y avez retrouvé? Eh bien, lorsque la guerre s'est terminée, nous, les 2,5 millions de paysans qui avaient été arrachés de leur village pour être enfermés dans des camps de regroupement, lorsque l'indépendance est arrivée, nous sommes retournés dans le hameau. Le problème, c'est que dans le camp, nous avions quand même tâté et de l'école et de la santé. Et quand nous sommes revenus au hameau en 62, on n'avait plus ni école, ni médecine. Et le nouveau pouvoir en place était déjà dans une autre lutte. C'est-à-dire qu'après notre lutte pour l'indépendance, une autre lutte commençait entre les Algériens dans les grandes villes, et c'était la lutte pour le pouvoir, et nous étions déjà complètement oubliés. C'est pour ça que nous sommes allés à Alger par millions, et que c'était une autre histoire qui commençait. Et on en parlera une autre fois. Merci Slimane Zeguido pour votre témoignage. C'est une comédie belge vraiment qui déménage. On est complètement dans la veine, vous voyez, de cette arrivée près de chez... En France, c'était une semaine. Et l'indépendance de l'Algérie, on compte. Vous savez comment l'Algérie a... فوالا دونك قرانا درت كوساكي عطاس الحوايج دونك كدني غيوث الحاجة نظن تاع تكيس 14 قرون ونغلا عربا 3 قرون ونسينا تطركيس 132 صدر القرن و30 سنة قاسا كنهضر ثروميث لا معنى جور نخدم نتقصر تقبايلي دونك وزمر ما راه تكسم في مسلايتنا وزمر ما تكسم تقبايلي ثنمير ثاك وإذا غادي تابعنا حد حنو في اللون اجي ولا مولا شو تسو خاطر نورمالمون الا واش بغا الدنيا طري زامبورطون وكي ذملال يموكر يون ذي الجزائر يموكر يون الجزائر يروح على الغرس باش يسيتوش راه ما هناش عندك الصناعة هناش تكوني با ديكاج وكا سينا غاملا الشريف تنمرثا حد حنو في الليل وكي صغار شو تستاوش تاكي سي منازل بون معليش دونك تنمرثن هنا حد حنو في اللون نقول ليه العرضه ونتفيد معاك شي تضحك انا كا عندك اللي باسكو زرا طاسيك حملناك لا ناتور دونك حمزه بركان توجور تقرا سمبو جولي اي ما اي باش هاد الكرا القاعه كاين هذا انا يتمثل وتسمك يا مالك الخلان ولا كايا
سورتو كذا لاني فرنسا هو كذا لاني كندا دي امريكان الشه بلا ربي نونا ذاك او نشوفها في وزن ون عاش عاش تشوفها في امشي كيقارنا كنيا اسقاط قرم الطماع زيكني كوني قار يسقط ثورا نو غير الطماع استعرفت الطماع يسقط اكون تسقطا سواء نشتاقي هكذا لا دي امريكان دي فرنسا هاكون سقطا هكا مسعى مكاكي والله ما سعى مكاكي موقل ذا برد بالتراكتور واقي ذا برد بالتراكتور سامري برد بالتراكتور ذي الناع ولا شو كي تراكتور انتو هذا طاير في ثمورثني والله كاغي ثاني ما يرتاحوا دحنو في اللون حمراكم الطاس